Lub sij hawm ntev loo thiab kuv tsis tau zoo nraug saib. Tus dawb yog Soob Teev tus, ho tus daj no yog ib tug kwv tij tom Pham Phawv tus. Saib nrau cov no lawm, nrau rau saib tas zog li hov yog. Heev tshaj plaws kiag, hnub no lawv kuj pawg koom haum tshiab thiab, kuj tau cab cov nyuj tuaj sib nraus lawm nyob zos Hib Khuv no. Saib nrau cov yog, tus dawb no tua thawj tus dub chaw los yog lawm. Ua yog, tog kev no xwb, tsis tau tawm kiag ntag, siab tawm tsuas yog li no xwb. Tus dawb no nyiam nrau tshaj plaws kiag. Tus dawb tus tswv yog lub npe hu cas? Ua yog ib leeg tsev tej tag. Nrau siv zog tiag tiag tus no ua yog. Txhob txib heev thiab. Ces tus cuag 6,600 no ntag yog. Kuj yog tau lub sij hawm ntev loo tsis tau thaij nyuj nej saib thiab, thiaj tau cas peb los saib ntawd. Tus dawb tuaj Pham Phawv tuaj, tus dub nyob hauv chaw no. Hnub no lawv kuj ua pawg lub koom haum tshiab no, nyob rau sab Moos Hej no na, yawm plaws yawm plaws thiab, tshaj plaws kiag. Nrau lawm, muaj qhov zoo saib tshaj plaws. Tus dub tej yuav txawj zog tab sis tus dub kub phem zog. Cov tswv los nyob ze kawg kiag thiab. Kuj yog muaj ib pwm muaj ceem los nres kiag no saib nrau cov yom. Qhov no ntag, tshaj plaws no ntag. Tus nram no. Theej kub theej zog lawm. Ua yog, ua yog, ob tug no mas yog heev tshaj plaws kiag thiab. Pas lus xwb. Tsam pem toj. Los pem peb no lawv cem cem peb no. Koj tus dub no, dub siab dua, dua ntev dua ua yog. Ua yog, puag nram no. Tshaj plaws kiag yog, thiab tau cas peb los saib ntawd yog kuj yog tias caum ib nrab ntau thiab. Qhov tsam hnub no kuv xuas tuaj tsis ua tuaj li. No, tshaj plaws kiag. Cov dua luv dua. Cov vaj kav tuaj kom ze. Ua yog, yog plaws thiab thiab. Kuj yog nkoos kawg kiag, tus dub los rab kub npau zog thiab. Tshaj plaws. Thob qab kub los thob qab khiav lauj. Txais kiag xoob siab kiag los seb cas. Yeej tsis tau muaj qhov sib zog tshaj plaws thiab, xyov yog ua cas ib nyuag thaub ib twm no seb cas yom. Dub, xoob siab zog tas, ob tug no khiav tsis tau. 3 nas this kiag no ntag, yog plaws thiab. Yog tshaj plaws kiag yog. Ob tug no mas nrau muaj kiag khiav tsis tau. Yog nrau kawg kiag thiab hnub no yom, kuj tsis tau raug tseem ceeb thiab, tsuas sab lub zog thaij xwb. Ua yog, yuav kawg laj kab tiag tiag lauj. Ua yog, hais tshaj plaws kiag. Ua yog, tau kiag los, yog tag nrho. Tsis cas yom, zog kuj tag thiab tau lub sij hawm ntev loo los thiab ces kuj yog nrau tsim nyog kawg kiag yom, tus no kuj yeej zoo thiab ib hnyav thiab na. Tsis cas nws zoo tshaj dua yom.